Joskus mä mietin, että pitäisi edukohta vaihtaa, että siinä ei ole. Ups, linnut puhutas. Että siinä ei ole kerpsä seinis ynnäks. Siinä. Mikä mun ei ole. Aga jah. Kõik see alguse olid siin. Aga jah. Aba. Ikka vedamine. Käve nüüd korjata juba kell on 8 õhtul. Päev peal juba päris pime metsas. Kui ma valguse välja lükkan, siis on umbes nii pime. On nagu näem kottigi. Oot. Nii et. Okei. Okay.